Айылгылаах араҕас далбарыгар, кэскиллээх киэҥ киэлитигэр, сиэн бэлэхтээх эбирик халыйанан ыһарга үрүҥ кумах ыһыаҕы тэрийдибит, төлкөлөөх түһүлгэни туруордубут, оҕус курдуулаах түөллэр түһүлгэни төрүттээтибит. Үөһэ үрдүк халлаан үрүт дьапталҕаралын үрдүгэр олохтоох аан дайды арылы кустугун арыйбыт айбыт айыыһыттар Илгэлээх ийэчирим иһирэх иччилэрэ уруйдаах орто дойдум уран санаалаахтара. Күөх уотунан күөмэйдээн көрдөһөр ааттаһар күнүм тиийэн кэллэ. Аал уотунан Аал уотунан айахтаан ааттаһар күнүм тиийэн кэллэ. Аҕабына ардахтаах арыытынан, туҥуйунах тордохтоох туматынан аал уокка ас кутан аһатан айахтыыр күн тиийэн кэллэ. Суол сүллүгэскитин төлөрдүмэҥ, халҕаҥҥытын аһымаҥ, көрдөһөрдөҕүн күттүөннээх, ааттаһардаҕын ахсааннаах, ситэристэ сэргэҕэлээҥ, таба туолан манньыйыҥ, бука бары аһаан, чырҕаан туруҥ. Дьэ, анаан арчылаан ииппит, кырдьыбытык, түүччү кыламан, маҕан баттах, аал чанчык, аал уотум иччитэ, аал уххан тойон силимэһэкээн, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, Хоочуктаах бэйэм хоҥкуйан, көрдөһөбүн ааттаһабын, саха саламаатын сүттүлээн айах тутабын. Аанылаһагынас дуу, дьиэлэй дьиэтин сэлэй дуу, ааттанан ара аһаан астарый. Алаҕа сиргэннэн аһатабын, Уоттаах утаҕынан утахтан ханнарабын. Уордааннаах Чыҥыс Хаан, Уордаах Одун Хаан, Атааннаан мөҥүөннээх Аан Ийэ дайды олоҕун оҥкулун оҥорооччулар, Икки атахтаах хабыр киирсиитин тохтотуҥ, сэриини өлүүнү суох оҥоруҥ, илдьити, ини, эйэни туругурдуҥ, үс сырдык күлүкпүтүгэр үгэн сүктэн көрдөһөбүт, Чыҥыс Хаан ыйааҕа буоллун, Одун Хаан оҥоһуута буоллун, Уруй Айхал! Уруй Айхал! Дьылҕаһыт дьылҕа хаан тойон, үчүгэйэн үйэт сырдыгынан сыдьаай. Уорлаах төрүөххүтүн төннөр төлкөлөөмө, кэлдьээритин кэхтэр кэскиллээмэ, ыччаппытын быстар дьылҕалаама, уордаах охсуга сылдьар уолаттарбыт, боотурдарбыт, хоһууттарбыт охтоохтон охтубакка, саалаахтан самныбакка, кыайыы хотуу көтөллөөх ийэ дьиэ алаастарыгар этэҥҥэ эргиллэн кэллиннэр, уһун үйэлэргэ уруй! Кэтит үйэлэргэ кэйэр уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Этиҥ буолар идэлээх, орой-буурай уонна дьаһабыл, мунун бахсы, сүгэ баатыр, сүгэ буурай тойон. Илгэ быйаҥ илдьиттэнэн, хас сайын аайы алаастарбыт үрдүнэн Сирилээтин сүҥ-дьааһын күллэр этиҥэ уйгуйан олохтоннун уруй айхал! Уруй айхал! Дархан тоҕо хаһытаабаххыный? Уур телефоҥҥун. Дьоҥҥо уоту сүрү биэрбит идэ таҥарата ап хомуһун аҕата улуу Суорун Тойон саха кэскилэ кэрэмэс саха анала үрдүк Кэлэр кылын дьолобут, улуу Суорун Тойоҥҥо уруйда айхалда диэҕиҥ, аны даҕаны ытык кырдьаҕаспыт антах хайыһар буолаайаҕын, уруй айхал! Уруй айхал! Ньуҥхаан сүҥкэн хомпоруун хотой, түмсүүбүтүн түстэ, доҕордоһуутун тускулла, дойдубут инники сайдыытын туһугар биир сомоҕо буолан үлэлиэҕин хамсыаҕыҥ, дьоллоох олоруоҕуҥ, өйөр саналыырын көмүскээҥ, айыы дьонун араҥаччылааҥ, уруй айхал! Уруй айхал! Үрүҥ сүүрүк үөскэппит Күрүө Дьөһөгөй тойон Саха омук сылгы оҕото Сылгы кини миинэр миҥэтэ көтөр кыната Сылгы кини сүрэҕин ыырын ымыыта Кэнэҕэски кэлэр да кэмнэргэ. Моонньохтоох тойон баабыр сэргэҕэр симэхтээх сылгыгын баайыахпыт, көйөргө кымыскын көтөҕүөхпүт, кэйиэн ымыйа кэскилин тэрийиэхпит. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Иччигэннээх баттахтаах, илгэлээх, иэдигэ иэдэстээх, илгэлээх көлөһүннээх, иэйэ сыппатын эбэм, үчүгэй санаа биир киһиэхэ. Үтүө дьүлэргидин, үлэ-үлэ барыта, өлгөмнүк өрөйүүннүн, алаас-алаас барыта, ача күөҕүнэн таһымнаатын. Аҕаҕа сиргэ алыннын, үрүҥ илгэ үллэ турдун, уруй айхал! Уруй айхал! Алгыс хаан амарах санаалаах ах хара үөһүт хотун. Хас кыыс омук күн күбэй ийэтэ, хас уол омук бигэ аҕата. Сирдээҕи ытык иэспитин кэскиллээ, киһи буолар талба аналбытын арчылаа, уруй айхал! Уруй айхал! Дьэ, аан ийэ дойдум иччитэ, айыы дьалыар аартыктаах, араҕас илгэ аргыстаах, аан арчын хотун илиим. Ол аннараа өттүгэр баай харытыам иччитэ, баай барылаах тойон эһэм. Ол аннараа өттүгэр күөх далай иччитэ, Бырыы кэллэх, халахай суорҕан ньээлги тиэргэн күөх боллой тойон эһэм. Ол аннараа өттүгэр иэримэ дьиэм иччитэ дьэрбэй дьэрбэ бахсы хотун. Ол аннараа өттүгэр суол иччитэ аан дьааһын күүтэ бугуйатын. Ол аннараа өттүгэр ааттыгыбам иччитэ модун бохмохол тойон. Ол аннараа өттүгэр отоннору уураппыт уолаттар, ол аннараа өттүгэр сибис даҕаны сибилиҥэспит сиэттэр бука бары аһаан, сырҕаан турун. Улуу муоралар, улуу тайҕалар, улуу өрүстэр иччилэр бука бары аһаан турун. Сэттэ уон ситтэр силээнниин, Ангон айдараабыныын, тоҕус уон күллэр түбэлиин бука бары аһаан, сырҕаан турун. Аргылаах дойдум сайдыытын тускулаан, илгэлээх дойдум эриэккэһин элбэтин, уордаах охсуһуутун тохтотун, кыайыы биһиэнэ буоллун, ил кэйэ илдьитин ыытын, өй-санаа өттүнэн өллөйдөөн, иһирэх тыыҥҥытынан сүрэхпитин сүүрдүҥ, амарах санаатынан арчылыыр аастаҥ. Үтүө мааны ытык ыһыахпыт түһүлгэтигэр төлкөбүтүн түстээҥ, кэрэ кэскилбитин кэнчээригэ илдьиҥ. Көрдөстөхпүт буоллун, ааттастахпыт буоллун, алгыстаатахпыт буоллун. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй туску! Уруй туску! Айхал мичил! Айхал мичил! Аргыталаан ыһыах.